Iga nkorwa Keremensia, omogaka na ombongi, nyamware iga ekenyoro. Bono egento togoteba neke, ekeene ase enka eye twachire ntobwate obokong'u, mosubati naye omogete agatosirera, agatotigera omwana omosinini bwa omotienyi oyomo ebere baminto kamoranche nkorera tore. Twachire gotabataba twachire gotabataba twasinyirwe, Ebiri ya Nyagitari iga ere igoro. Ntobwate omoemu pi, ekenyo ase kwende econstituency yaito ya Nyamware, ekero agocha totebe otebi ng'a ninchu gocha, etinga esi, otoe ebitwanga bia ekechanchabe kia eanga, otoe ekerangeti, otoe na omochere na esie, naende otaikereti nabo okorogonyerwa inse. Gaki oyo ominto ekeene igo ochire. Okeng'onyamba naigo ochire ne chinsanya ekeene oigure ebirero biaito, naende nkoboria are otwarie ebiagasa atatari koboria oboemu pi. Inki totagochera amo, tobekane amo, otokonyakonyire. Naende twaigure buya ekeene ekero omonto agokonya egetwang'a kia oborangeti, na ekero omonto kwanyorire obokong'u ogokonya, indi ere buya? Amaene bwerure, inche egento ndasabe ekeene kia amang'ana, oko tokonyire, epiri ya Nyagitari yacha atoruserie ororo, Toeneri ng'a mbuya mono, engaki eye goika 2027, abange ebinto biaye buya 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 buya. Egetuo giaito kia Nyamware intwe tobwate abanto oronto ororo nonye tokorera tiga tokwane ekeene. Ekero tobwate obon abanto oronto ororo egetuo eke kia Nyamware tagocha rende aiche kenge eka iga enchera gete buna amanyete ache panyaruti, kagotokonya emechando eye iga, intwe tobe ntomokonya.